кхоьллина волчу, вай хила а ле, вай дийр дерг хууш волу, вай дӀадевлча, вай хир дерг хууш волу, цо хӀоттийна суннат ду лаьтта тӀехь лелаш дерг. Дин хӀун ду? Ислам дин. دين الله. قال الله، قال رسوله، قال الصحابة. ليس بالتمويه. Ибнул Къаййим ма-аллара. Ислам дин АллахӀа бохург ду, Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо билгалбина цуьнан некъ бу, асхьабаш бохург ду. ليس بالتمويه, моьттуш дерг дац. Ӏелас ма-аллара, Дела реза хила цунна, шена моттарехьара ислам дин хилча-м, маьхьсеш тӀехула долчул масхь ша маьхьсеш чухула дийр дара, ког чухулахь бу шен. Ког чухулахь ма бу маьхьсийн. Масхь тӀехула деш ду. ТӀехула хӀунда деш ду, бах Ӏелас? Ког чухулахь хилча, чухула хӀунда ца до ша масхь? Амма шега хетарехь дац иза. АллахӀа хӀоттийнарг ду. Цо хьаделларг ду омра. АллахӀ ву ша дерг хадам беш, кхачам беш. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Дала Къуръан чохь Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара диссинчу аяташка ду уьш, Хьаджатул ВадаӀ гӀуш, Ӏодика яр хьаж олу цунах, оцу шарахь Элчано, Ӏалайхиссалам, бусулба динехь Ӏодика йина дера, цу шарахь шолгӀа шаре дӀа а кхелхина дера, цунах оцу хьаж цӀе тиллина бусулба нах Хьаджатул ВадаӀ, Ӏодика еш хьаж аьлла. Цигахь доьссина аяташ ду шуна уьш. اليوم أكملت لكم دينكم. Шу дин ша тахана кхочушдира аьлла. Ша ислам дин кхочушдина боху Дала. Цхьаммо тӀаккха кхин тӀе добавить дан дезаш хӀума ма дац цигахь. Вай кхин дуза дезаш хӀума дац цу чохь. Ислам дин ша хила ма дезара го баьккхина Дала кхочушдина ваьлла ша ма боху. Цул тӀаьхьа мила ву и кхин хаза дийр ду ша, я хӀара суна гӀоле хета, хӀара хӀума юкъадоккхур ду ас. АллахӀна ца оьшу-кх вай юкъадохуш. АллахӀна оьшу-кх ша и де аьлларг вай дар, ша ма де аьлларг ца дар. АллахӀна муьтӀахь хилар вай ма-аллара, цунна муьтӀахь хилар ду шуна цо бохург дар, цунна Ӏеса хилар ду шуна цо бохург дитар. Цо ларло бохучух хера ца валар. Лераме бусулба нах, хаза хир долуш долу гӀиллакхаш царний, хаза хир долуш долу вовшийн юкъаметтиг латтар царний вай хила деза шуна даимна цхьаъ. Вай цхьаъ ца хилчи, вай тобанаш йичи, вай декъаделчи, асхьабаш, Дела реза хила царна. Царна юккъахь яккха ихтилафаш хуьлуш хилий хаьий шуна? Ихтилаф бохург ду бӀостаналлаш деш вовшийн. Суна иштта хезира-кх Элчано, Ӏалайхиссалам, олуш цхьамма, вукхо, хӀан-хӀа, шена иштта хезира олуш, къовса а луш, баккхий Ӏелам нах бу уьш, асхьабаш. Асхьабаш болу Ӏелам нах вовшийн къийсалуш ихтилаф хилла, хуьлуш хилла боху Ӏеламнаха. Амма цкъаллиг цу дегнийн юкъа екъалуш ца хилла шуна. Уьш даим вежарий хилла шуна. И нийсо къовсархьама, вовшийн шаьшшинна дерг гучудаккхархьама бен къовсалуш ца хилла уьш. Уьш къовсабалар тен тӀехь хилла, нийса дерг шаьш къовсавелча гучудер долу дера, цаьршинна чӀогӀа долуш долу далил хьан гучудаккхархьама къовсалуш хилла. Дегнийн юкъа йоькъуш ца хилла. Тахана вайга кхаьчнарг хӀун ду уммате? Тахана уммате кхаьчнарг хӀун ду? Ибн Ӏусайминас ма-аллара, Дела реза хила царна. Уммате тахана кхаьчнарг дегнийн юкъа екъаялар ду-кх. Ши стаг къовсало, цхьана Ӏелам стаге ладугӀуш цхьаъ хуьлу, важа вукху Ӏелам стаге ладугӀуш ву, хӀокхо вукхунна рад яхьа, хӀара цхьа керста волуш санна, и дӀа а воккхий, хӀокхо бохург бен дан а ца деш дӀабоьлху. Иза дегнийн юкъа екъаялар ду боху. Иза дегнийн юкъа екъаяларца цкъа а цхьа барт хила дӀа ца доьлху вай. Вай уммат мел декъаделла, мел дукха тобанаш ю. Баккъал а аьлча, цкъа ойла йоккху, неӀ чӀагӀ хьо чу вахча арахь верг арахь вуьйш санна, оцу кепара доьгӀна тобанаш дукха екъа. Тахана вай хила ца деза цунах. Тахана вай хила деза كيد واحد, цхьана куьйге тера. Цхьа куьг муха хир ду? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна ташбихь далийна, куц далийна цунна. Бусулба нах муха бу аьлла? Бусулба нехан хьал муха ду аьлла? Бусулба нах куц далийна Элчано, Ӏалайхиссалам, كالجسد الواحد, цхьана дегӀе тера. Цхьана дегӀе тера бу-кх берг бусулба нах. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء. Бусулба нах берриг цхьа дегӀ санна бу, цунах цхьа меже лазъяьлча, дерриг а дегӀ синтем байна хуьлу. Яъни, вай дегӀа тӀехь кхел лазъяьлча, корта лазбо, куьг синтем ца хуьлу, наб ца кхета, пӀелг лозуш хилча, важа куьг лозу, ког лозу, лаза ца лалахь, синтем ца хуьлу вукху дегӀана. Дерриг а дегӀан хьашт дерг хуьлу, бӀаьрг лозучу хенахь, лерг лозучу хенахь, муьлхха а дегӀа тӀера цхьа меже лазаза дац вай, хаьа-кх вайна меже лазъяьлча, дерриг а дегӀ синтем байна хуьлу. Оцу кеппара бусулба нах цхьана дегӀе тера бу. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى. Кхин йолу меженаш шо, вай цхьа хӀума лазъяьлча, дагар догӀу вайн, хоржа йогӀу вайн. Оцу кеппара бусулба нах шайн бусулба вешин зе хилчахь, хала а хеташ, хаза хетар хилчахь, хаза а хеташ. И ду вежаралла. «إنما المؤمنون إخوة». Бусалба нах вежарий бу боху Дала. Вай кхоьллина АллахӀа боху бусалба нах вежарий бу. Амма цхьаболчу наха дац вежарий. ХӀара цкъа тоба ю, важа вукхун тоба ю. АллахӀ Дала мел говза аьлла шен Къуръан чохь. Бусалба нах берриге вежарий бу. АллахӀ Дала аьлла-кх: шу тӀаьхьа даза, «فاتبعوا صراطي مستقيما», шен нийса хир болчу некъан тӀаьхьа даза. «لا تتبعوا السبل», некъаш тӀаьхьа ма даза боху Дала. Хьовсалаш цо боху. «صراطي مستقيما» аьлла долуш долу дош Ӏарбойн лафзангахь вай хьаэцчи, цуьнан грамматика эр ду-кх. Сират бохуш дерг единственное число ду. Цуьнан множественное число, цуьнан жамӀ дан а дац Ӏарбойн лугӀатехь. Сират бохуш долу деши жамӀ дан а дац цуьнан. И жамӀ ца хилар хӀун хьикмат ду, Дала цхьа некъ бен бац бохург ду иза. Дуккха ма ду Ӏарбойн дешнашкахь некъ бало, тӀарикъ аьлчи некъ бу, сабил аьлчи некъ бу, сират аьлчи некъ бу. Цу юккъахь Дала сират хӀунда далийна, сабил ца далийна, тӀарикъ ца далийна. ТӀарикъ аьлчи, цхьа ваха а вахана, цхьа бохь вер ма ву, тӀарикъ бохучун жамӀ ду, тӀурукъ, некъаш а цу юкъа догӀу аьлла. Сабил цо далийнехь, сабил, субул цуьнан жамӀ ду, оцу некъаш тӀехула дӀасаваха догӀур дара аьлла, цхьамма хьатакхор долу дела. Сират далийна Дала. Сират. Нийса хир болуш шен цхьана сират некъа тӀехь даза. Цуьнан жамӀ дан а дац цхьаннехьа Дала. Ӏарбойн лугӀатехь, церан маттехь дан а дац цуьнан жамӀ. Ма-дарра аьлча, дан а дац церан жамӀ, цуьнан лелийна а дац Ӏарбошна, цкъа а хезна а дац, хуьлуш дац цуьнан жамӀ. Оцу дешан, оцу некъа, сират бохучу. Изан вайна хӀун гучудели цигахь? Дала сел говза алар цхьаъ бу некъ, Къуръан, суннат, манхӀаж. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа ма ваххара и некъ бу. Цул дехьа дерш, хӀара суна гӀоле ма хета, дӀориг суна хӀара а хета, хӀокхунна ас бух хӀоттабо, дӀочунна ас кхин хӀоттадо. Ӏеламчу наха хӀун боху? Баккъалуьйш болчу Ӏеламчу наха. «استدل ثم استقم». Далил дӀа а хӀоттадай хьо новкъавала гӀерташ валахь. Цхьа бух цунна дӀа а хӀоттабай, нийса цӀена бух, далил. «استدل», далил хьадалде, «ثم استقم», цунна некъа тӀехь тӀаккха нисло. Далил некъа тӀехь. «ولا تستقم فتستدل فتضل». Цхьа некъ хьалаций, муьлхха некъ. Далла тӀе боьдуш бу аьлла цхьа некъ хьалеций ахь, и некъ хьалаций тӀаккха далилаш леха ма волало боху, и некъ нисбан гӀерташ цу тӀе. Цуьнан бух хӀотто ма гӀерта боху, «فتضل», тӀаккха дакъазвер ву. ХӀунда аьлча муьлххачу хӀуманна карор бу-кх вайн бух. Хьо цуьнан бух